A Poem a Day from Sudhanva. The honest truth is that I can't read poetry unless I read it out aloud. Even if I read it out aloud in my own head, but I have to read it out. I can't just sight read poetry. And today, as we complete 100 days of this poetry broadcast, I've been wondering about this and thinking about why did I feel the need to read out poetry? And I think the reason is actually quite simple. I stammer while speaking. I used to stammer a lot more when I was a kid. Now I stammer less, but maybe I've just learned how to camouflage it, to hide it. And one of the ways in which you camouflage, hide stammering is by learning how to breathe. How much breath to take in and let out with how many words at a time. Poetry, reading out poetry, is all about that. It's about how you pace your reading. Poetry teaches me how to breathe. Over these last 100 days, you might have noticed that I have not repeated a poet. And some of my favorite poets I've held back for special occasions. Today feels like one of those 100 days. So I'm going to read out one of my favorite poets ever, Ahmed Faiz. A poem of his called Intisaab or Dedication. I've read a couple of different versions of this poem, slight variations. And the one that I'm going to read out to you is the one that is published in his collection Sare Sukhan Hamare by Rajkamal. I'm going to follow this up with an English translation. And I have to say that it's an inadequate translation, not only because it's not great, but also because for some reason some lines have not been translated at all. But it's among the better ones that I found online. So who knows, one of you poetry lovers might get inspired to translate Intisaab into English. But here goes, Urdu and then English. Intisaab, फैज़ अहमद फैज़। आज के नाम, आज के नाम और आज के गम के नाम। आज का गम के है जिंदगी के भरे गुलसितां से खफा जर्द पत्तों का बन। जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, दर्द की अंजुमन जो मेरा देश है। कि लड़कों की अफसुर्दा जानों के नाम, किरम खुर्दा दिलों और जबानों के नाम। पोस्टमैनों के नाम, तांगे वालों के नाम, रेलवानों के नाम, कारखानों के भोले जियालों के नाम। बादशाह जहां वालिए मासिवा, नायबुल्लाए फिलर्ज दहकां के नाम। दहकां के नाम जिसके ढोरों को जालिम हका ले गए, जिसकी बेटी को डाकू उठा ले गए। हाथ भर खेत से एक अंगुश्त पटवार ने काट ली है, दूसरी मालिये के बहाने से सरकार ने काट ली है। जिसकी पग जोर वालों के पांव तले धज्जियां हो गई है। उन दुखी माओं के नाम, उन दुखी माओं के नाम, रात में जिनके बच्चे बिलखते हैं और नींद की मार खाए हुए बाजुओं से संभलते नहीं, दुख बताते नहीं, मिन्नतों जारियों से बहलते नहीं। उन हसीनाओं के नाम, उन हसीनाओं के नाम जिनकी आंखों के गुल चिलमनों और दरीचों की बेलों पे बेकार खिल खिल के मुरझा गए हैं।
उन ब्याहताओं के नाम, उन ब्याहताओं के नाम जिनके बदन बेमोहब्बत रियाकार सेजों पे सच सच के उकता गए हैं। बेवाओं के नाम, कटड़ियों और गलियों मोहल्लों के नाम जिनकी नापाक खाशाक से चांद रातों को आ आ के करता है अक्सर वजू, जिनके सायों में करती है आहो बुका आंचलों की हिना, चूड़ियों की खनक, काकुलों की महक, आरजूमंद सीनों की अपने पसीने में जलने की बू। तालिब इल्मों के नाम, तालिब इल्मों के नाम वो जो असहाब तबलो अलम के दरों पर किताब और कलम का तकाजा लिए हाथ फैलाए पहुंचे मगर लौट कर घर न आए। वो मासूम जो भोलेपन में वहां अपने नन्हे चिरागों में लौ की लगन लेके पहुंचे जहां बट रहे थे घटाटोप बेअंत रातों के साए। उन असीरों के नाम, उन असीरों के नाम जिनके सीनों में फरदा के शब्ताब गौहर जेल खानों की शोरी दरातों की सरसर में जल जल के अंजुम नुमा हो गए हैं। आने वाले दिनों के सफ़ीरों के नाम, आने वाले दिनों के सफ़ीरों के नाम वो जो खुशबुए गुल की तरह अपने पैगाम पर खुद फिदा हो गए हैं। डेडिकेशन, फैज़ अहमद फैज़। Let me write a song for this day. Let me write a song for this day and the anguish of this day. For this wilderness of yellowing leaves, which is my homeland. For this carnival of suffering, which is my homeland. Let me write of the little lives of office workers, of the railmen and the tangawalas and the postmen. Let me write of the poor innocents they call workers. Lord of all the world, promised heir to all that is to come, let me write of the farmer. This lord whose fief was a few animals, stolen who knows when. This heir who once had a daughter, carried off who knows where. This chief whose turban is a tattered rag beneath the feet of the mighty. Let me write of the mothers whose children sob in the night and, cradled in tired, toiling arms, will not tell their woes. Let me write of the little houses, the narrow lanes and the courtyards where the earth is so unclean, where the shadows are so deep that all life ebbs away like a sob unheeded. The carmine of her garment, the tinkling of her bangles, the perfume of her tresses. Let me write of the students. Let me write of the students, those seekers of the truth, who came seeking the truth at the doorstep of the great and the mighty. These innocents who, with their dim flickering lamps, came seeking light, where they sell naught but the darkness of long, endless nights. Let me write of the prisoners, in whose hearts all of yesterdays dawned like sparkling gems, and, burning, burning through the dark winds of prison nights, are now but distant stars. Let me write of the heralds of the coming dawn.